Nunca me había dado miedo regresar sola de la escuela. La vecindad siempre me parecía un lugar seguro, aunque los pasillos olieran a humedad y las paredes tuvieran grietas como venas cansadas. Esa tarde el cielo estaba tan gris que parecía enfermo, y los pasos se escuchaban huecos sobre el piso mojado. Don Ramón me había dado una moneda para comprar pan, pero el dinero se me resbaló de los dedos y rodó por la calle. Lo seguí sin pensarlo, como si ese pedazo de metal fuera lo último que sostenía mi vida de niña. Lo perdí cerca de un callejón que nunca había visto, más allá de la tienda de Doña Matilde, donde el aire olía a basura y a algo más. Algo agrio, que me raspaba la garganta. ¿Buscas algo, niña?, me dijo una voz desde la sombra. Eran 3 chicos mayores, flacos, con los ojos rojos y la piel sucia. Uno tenía una sonrisa torcida, otro no dejaba de rascarse el brazo. Me quedé quieta. Solo una moneda. Se me cayó. Respondí, temblando. ¿Y si te ayudamos a buscarla? Pero nos pagas con una sonrisa. O con un favor. No entendí qué querían decir, pero su tono me hizo retroceder. El suelo estaba húmedo, mis zapatos se llenaron de lodo. Uno de ellos se acercó tanto que pude oler su aliento. Ácido, quemado, como metal y humo. Corrí. No miré atrás hasta que vi el portón de la vecindad. Mis piernas dolían, y el corazón me golpeaba el pecho como si quisiera escaparse. Don Ramón no estaba. Había salido a buscar trabajo. El chavo jugaba con su barril, y Kiko estaba sentado afuera de la casa de su mamá, mirando el suelo. Todo parecía normal. Pero yo ya no me sentía parte de eso. Esa noche no pude dormir. Cada vez que cerraba los ojos veía los rostros de esos muchachos y escuchaba su risa vacía. Sentía algo dentro de mí. Una mezcla de miedo y curiosidad. ¿Por qué parecían tan felices, tan lejos del dolor? ¿Qué era ese humo que los rodeaba, que los hacía olvidar todo? Al día siguiente, cuando regresaba de la escuela, pasé por el mismo callejón. No sé por qué lo hice. Tal vez quería demostrarme que no tenía miedo. O tal vez quería entender. Los encontré otra vez. Me reconocieron. Volviste, dijo el que sonreía. ¿Te gusta la emoción, eh? Tenían una botella sucia que pasaban entre ellos. Me ofrecieron un trago. Yo dije que no, pero se rieron, me llamaron niña buena, como si eso fuera una ofensa. Y entonces me quedé ahí, escuchándolos hablar de cosas que no comprendía del todo. Dolor, olvido, sueños rotos. Uno de ellos me dio una cajita. Para que no sientas hambre ni tristeza, dijo. No la abrí. Solo la guardé en mi mochila. Esa tarde don Ramón estaba preocupado. Mira, hija, no quiero que te juntes con gente rara, ¿sí? Hay cosas allá afuera que te cambian, y no para bien. Yo solo asentí. Pero mi mente seguía en el callejón. Durante los días siguientes, la vecindad empezó a sentirse más oscura. No sé si era el cielo o mis ojos. El chavo ya no me hacía reír con sus torpezas. Kiko me molestaba, y yo le gritaba sin razón. Incluso doña Florinda parecía más cansada. Hasta el profesor Girafales, cuando venía, tenía un aire de tristeza en la mirada, como si algo se estuviera rompiendo lentamente en todos nosotros. Y yo. Ya no me reconocía. Una tarde, cuando me sentí más sola que nunca, abrí la cajita. Dentro había un polvo blanco envuelto en un papelito. No sabía qué era, pero recordé las palabras del muchacho. Para que no sientas hambre ni tristeza. No lo usé. Solo lo miré. Pero con solo tenerlo, algo cambió en mí. Era como tener una promesa escondida. La promesa de no sentir. Esa semana la vecindad se volvió un eco de gritos y deudas. El señor Barriga vino con su hijo ñoño a cobrar la renta. Don Ramón no tenía dinero, como siempre.
Señor Barriga, ya le dije que el próximo mes sí pago, decía mi papá, desesperado. Yo lo miraba y sentía rabia. ¿Por qué todo tenía que ser tan difícil? ¿Por qué siempre nos tocaba perder? Me encerré en mi cuarto, apreté la cajita en las manos y lloré. No por mí, sino por mi papá. Por su cansancio, por sus promesas que se deshacían como el polvo que guardaba. Esa noche oí voces en el patio. Eran los vecinos discutiendo. Doña Florinda gritaba, el chavo sollozaba en su barril. Todo era un caos. Yo salí a mirar desde la ventana y vi sus rostros bajo la luz amarilla del farol. Tristes, cansados, como si todos supiéramos que algo malo estaba por pasar. Volví al callejón al día siguiente. Ya no tenía miedo. Los chicos me recibieron con risas, como si me hubieran estado esperando. El del brazo flaco me dijo: te dije que volverías. Nadie se escapa del olvido. No supe si era una amenaza o una bienvenida. Me senté con ellos. No hablé. Solo observé cómo pasaban la botella, cómo sus ojos parecían vacíos pero tranquilos. Me ofrecieron otra vez. No sé cuánto tiempo estuve ahí, pero cuando regresé a casa, el sol ya se había ido. Mi papá estaba esperándome en la puerta. Tenía la cara dura, los ojos rojos. ¿Dónde estabas?, me gritó. Estaba muerto del susto. No respondí. Solo lo miré con frialdad. Y vi algo romperse en sus ojos. Esa noche, por primera vez, no quise cenar. Me dormí sin decirle buenas noches, y él tampoco vino a darme un beso en la frente. Desde entonces, el tiempo empezó a perder forma. Los días se mezclaban con las noches, y mi risa. Mi risa se volvió un eco hueco, forzado, que ni el chavo quería escuchar. Kiko me preguntó si estaba enferma. Doña Florinda me miraba con desconfianza. Don Ramón ya no sabía cómo hablarme. El callejón me llamaba cada vez más fuerte. Como si una voz invisible me dijera que ahí estaba la respuesta a todo lo que dolía. Y una tarde, cuando la lluvia volvió, seguí esa voz. Sin saber que ese camino no tenía regreso. Han pasado días. O semanas. Ya no lo sé. El reloj de la vecindad dejó de sonar hace tiempo, o quizá fui yo quien dejó de escucharlo. Desde que volví al callejón aquella tarde de lluvia, algo dentro de mí cambió para siempre. Al principio pensé que era solo cansancio o tristeza. Pero luego entendí. Ya no era yo. Mi risa, esa que hacía enojar a Kiko y a mi papá, se fue apagando como una vela mojada. Don Ramón trataba de hablar conmigo. Hijita, no quiero verte así. Me estás asustando, decía, con esa voz quebrada que pocas veces usaba. Yo solo bajaba la cabeza. Me dolía verlo, pero ya no sabía cómo volver a ser la de antes. Sentía que la vida se había vuelto un cuarto cerrado, y la única ventana era ese callejón. Una tarde, cuando el sol se escondía entre los techos oxidados, el chavo se acercó a mi puerta. Chilindrina, ¿ya no vas a jugar? No tengo ganas. Pero tú siempre tienes ganas. Me miró con esos ojos grandes y sinceros, llenos de algo que yo había perdido. Inocencia. No supe qué decir. Me limité a cerrar la puerta. Lo escuché alejarse, y por primera vez, me sentí verdaderamente sola. Aquella noche, el silencio pesaba tanto que podía escucharse. El viento arrastraba papeles y hojas secas por el pasillo de la vecindad. Doña Florinda discutía con Kiko por algo sin importancia, el señor Barriga hablaba con don Ramón sobre la renta, y doña Clotilde miraba desde su ventana con los ojos húmedos, como si adivinara lo que estaba a punto de pasar. Yo tenía la cajita en las manos. Era la misma de siempre, pero ya no parecía inofensiva. Era como si guardara una parte podrida de mí. Salí sin hacer ruido. El cielo estaba opaco, sin estrellas. Caminé hasta el callejón. Allí estaban ellos. Los mismos rostros, más desgastados que antes. Uno tosía sin parar. Otro apenas podía mantenerse en pie. Pero sonreían.
Siempre sonreían. Yo también quise sonreír. Uno de ellos me dijo: ¿ves? Te lo dije. Nadie puede escapar del olvido. No respondí. Me senté en el suelo, temblando. El frío no venía del aire, sino de adentro. Me ofrecieron un cigarrillo, un trago, un poco de ese polvo blanco que parecía borrar el dolor de sus miradas. No recuerdo haber dicho que sí, pero lo hice. No porque quisiera sentirme bien, sino porque ya no quería sentir nada. No sé cuánto tiempo pasó. Las luces del callejón se mezclaban con sombras que parecían moverse por sí solas. Todo giraba lentamente. Las risas se volvían ecos lejanos, distorsionados, como si vinieran de otra vida. Por un momento, creí oír la voz de mi papá llamándome. Pero no supe si era real o solo un recuerdo. Hijita, decía. Despierta, por favor. Intenté abrir los ojos, pero todo era confuso. Vi su rostro borroso, lleno de lágrimas. Lo escuché gritar mi nombre. Sentí sus manos temblorosas sacudiéndome. Y luego, nada. Dicen que en los días siguientes, la vecindad cambió para siempre. El barril del Chavo quedó vacío durante semanas. Kiko ya no salió a presumir sus juguetes. Doña Florinda no volvió a gritar tanto, y el profesor Girafales dejó de traer flores. Hasta doña Clotilde, la bruja del 71, se encerró en su casa y no volvió a hablar con nadie. El señor Barriga, conmovido, perdonó la renta a don Ramón. Pero él no volvió a trabajar. Solo se sentaba frente a la ventana, con la mirada perdida, esperando escuchar mi risa que nunca regresó. Yo no estuve ahí para ver todo eso, pero a veces lo recuerdo, como si una parte de mí siguiera mirando desde algún rincón. Recuerdo el olor a tierra mojada, los pasos de mi papá caminando sin rumbo, el silencio del patio. Recuerdo el eco de una voz infantil gritando mi nombre. Chilindrina. Sal a jugar. Pero ya no puedo responder. Mi voz se quedó atrapada en ese callejón, junto con las risas, el miedo y la promesa del olvido. A veces, cuando el viento sopla en la vecindad, dicen que se oye una risa débil, apenas un murmullo. No de burla, sino de tristeza. No es un fantasma, ni un espíritu. Es solo el recuerdo de una niña que quiso dejar de sentir, y lo logró. Una niña que aprendió demasiado tarde que el olvido no cura. Solo apaga. Don Ramón nunca volvió a ser el mismo. Los vecinos se mudaron poco a poco. El patio se quedó vacío, lleno de ecos. El barril del Chavo sigue ahí, oxidado, como si aún esperara que alguien saliera a reírse con él. Doña Florinda a veces deja flores cerca del callejón. Nadie sabe por qué. Y dicen que, cuando el sol se pone, el aire huele un poco a pan recién hecho. Y a tristeza. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te...